Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Ndikulandireni monga anenera sindibwereza kwa tikabwereza tikanga ndikuponyeza kagandiwa koma mukuziwa ine kuti malembo amanena kuti pamene pali awiri pali atatu Yesu ndikompo dziko la Malawi ndi dziko loopa Mulungu anditchula kale dzina komabe nditchule molinyadira timena kuti amene ndikhaleni kuongolera zonse ndine Sylvester Namiwa mkulu wa bunge la Sidedi koma lero sindili ndekha ndiyeno tikayamba zonse zochitika tipereka balole kwa wina aliyense kuti atchule dzina lake koma tiyeni mundilole tiyike zonse zochitika pano m'manja mwa Mulungu choncho tipemphe kuzipereka kuti adalitse Mulungu ndi pempho. Volunteer with a prayer. Thank you very much for that wonderful prayer. Allow me to welcome you to this press briefing. First of all, let me sincerely thank each and every one of you that have made it into this room. We don't take this gesture for granted. This is the seat of government, the number of events that are taking place, but to honor our invitation, we don't take this for granted. Thank you very much for bearing yourself. Zokambirana zathu za lero kupeza kuti zikuza Malawi kwambiri mafuna mundipele kuti tipone kwambiri pachichewa komabe apo ndi apo tiziponyapo kachingerezi ndiyeno ndanena kuti sindili ndekha timafuna ndipereke danga kuti wina aliyense amene ali kuchikolo kuno atitchule dzina lake tiyambire kumapeto uko. Joseph Besh, Economic Freedom. Wells Kama, concerned citizen. Willie Precious Sikova, concerned citizen. Opeza kunotaziwana ndiye timene kuti ndisonga watu wankani anthu amene akutimvera makamaka pa wireless asidaba kuti kumanigula watu wankani kumene ndimafuna ndikupatse ndanga nanu kuti anthu akuziwe. Ndine Iqbal Hamdani, ITM Online TV. Dzina langa ndi Promotion dzina langa ndi Imon Mpungu kuchokera Zodiac. Ruben Banda, Commerce Radio. Ziboneka kuti mitengo imene ikudusa ndiye bale fatasiwana pachichewa manena kuti awirisa enda asanapangane ndiye ukaziwa kuti auje zimakhala bwino. Mukuziwa ine kuti anthu akamva kuti President ndi nsonkhano watu wankani Amalawi yake amandituma kuti tapita ukanene. Ndiye Amalawi kunjako andituma uthenga chifukwa cha nthawi sindi andipasa uthenga atatu andine na umozi. Akuti kukuzungulira zikalata kunjako zonena kuti boma ifuna lipereke ndalama zapafupi 100 billion kwa kampani ina ya AIG. Ngapa kufusa kuti atako chakakanyirenda atoni chenu. Mene amakusankhani pano anthu okukondani ankanena kuti inuyo ndi the attorney general of the people. Ndipo ankanena kuti mufuna muka imise chisawawa chimene chimachitika koma kupereka ndalama. Ndi akudabwa kuti madola amiliwa nkhani imene ndipo chani imene imamvedwa ndi a Justice Nsungama kukotira za ndalama ku Blantyre Commercial Division High Court. Ndipo chani munasankha kuti mukukambirana osapita ku court pamene ntchito yanu mukateteze chuma cha boma. Madola ali pamene ndi nkhani koma tikayika makwacha pafupi 100 billion Malawi kwacha. Koma akuti ndalamazi
ziperekedwa masiku 90 pamene chikulire pano ndikuyankhula pano anthu ena amene anapuma pa ntchito anthu ena amene anamwalira pa ntchito anawa kuvutika sanalandire gratuity chifukwa chani atuli chiyendo athabu chakanyerenda mavomera kuti kampani imeneyi imene inapangidwa inakhazikitsidwa mchaka ziwiri zapitazo mukayipasa ndalama zimene masiku 90 pamene amalawa kuvutika tikunena pano ku office kwanu atuli chiyendo kuti maclaims ambiri ena 3 million yoti munthu abasa kulapedereza apitana kusukulu chifukwa chani kampani imene mukuyikondera chonchi chinthu china akuti maloya amene akupanga zimenezi alandira 4 billion Malawi kwati ngati malipiro a ntchito yawo ndikuona kuti nkhani sinapite ku court nkhani sindimusa ndiye masamu ake mapanga utani pakana kuti maloya akalandire close to 4 billion ndiye ndimafuna ndapempha nduna azachuma olemekezeka simplisichola banda ndi mkulu wa zachuma secretary Dr. Pechani Chere kuna kuti ndalama zimene zimukazipereka tiyauza Malawi tiyambaso kubwera ku office kwanu mafiti kanga mzigo munomo ndalama zopasana kwa mpolemera zilipo ndalama zoti mapasana kwa kwili ndikunena pano akuja chitese simukatenge ndalama pa 400 billion kupereka ku company ati siku zonse kuti amafuna apereke chani mwina athabu chakanyerenda muyambuye kundu wa Malawi kuna kuti amkakudabwa ndalama zimene mupasana ine ali contract yotani chinafuna ndi chani chinatiteka ndi chani chifukwa chani simunaganize kuti mukapange challenge this ku court kungulola kuti ndalama zopitira 100 billion ziperekedwe kalata ibwira masanamu kwa chasidi sitimakonda kuyankhula sidi ndi kalata muyankha kapena simuyankha koma ndikunena kuti nonse amene muli maclaim kwa tonde cheno ndalama zoti mulipidwe nonse amene ndalama za abale anu amene akupita ntchito mboma amene anatisiya ana akuvutika sitapasidwe komanso amene mapeshoni amisona yangire tiziyang'ana akangolipira na ndalama izi tonse tizanyamuke zikakuona office kwanu na zachuma ena zikagawa zikakuona kwa secretary treasury Dr. Pechani Chere ena zikakuona kwa office ya athabu chakanyerenda mziko mnumiti bwana. Without much ado, allow me to go straight to the business of the day. I have a statement here which I'm going to read out in English. Thereafter, I'll ask one of my colleagues here to read the same in Chichewa. A press statement, Lilongwe, Tuesday, November 19, the year of our Lord 2024. Matola, Kachache, must go. So too Smartmatic. The Center for Democracy and Economic Development Initiative, CDET, in collaboration with like-minded civil society organizations and patriotic citizens, wishes to inform the general public about peaceful demonstrations scheduled to take place in Lilongwe on Thursday, November 21, 2024. The demonstrations, for which Lilongwe District Council authorities have already been notified, are aimed at demanding the resignation of Minister of Energy, Ibrahim Matola, and Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, Chief Executive Officer, Enan Kachache, for orchestrating fuel crisis in the country. The impact of the fuel crisis on the lives of Malawians need no emphasis, as it has brought the country's economy to its knees. Secondly, CDET and those working with us demand the Malawi Electoral Commission make to suspend the ongoing voter registration until an assurance is given that this monster called Smartmatic has nothing to do with the country's September 16, 2025 elections. In view of the aforementioned, CDET feels duty-bound to lead Malawians in championing electoral transparency and credibility, and at the same time say no to mediocrity, impunity, and arrogance that has characterized President Lazarus Chakwera's regime. The business as usual approach on the fuel, forex, and fertilizer crisis that are tormenting Malawians confirms the regime's cluelessness to finding solutions to these challenges. Furthermore, it should be put on record that prospective voters are being denied their constitutional right to register to vote in the forthcoming elections due to, among others, challenges, the shambolic conduct of the National Registration Bureau, NRB. The situation has been worsened by the mistrust that Malawians have over making its decision to engage Smartmatic, a theme that is being investigated for bribery elsewhere in the world. It is disheartening to note that motorists in the Widif and Widif of this country are now getting used to spending nights on queues
waiting for a commodity they are not even sure will be available at a particular service station. It is strange that while the crisis is taking a toll on the manufacturing industry, a development that has affected revenue collection and might soon lead to massive job losses, has also crippled the heavy sector and the ongoing voter registration exercise. There's a deafening silence from the Minister Matola, who is a policy holder. If he has turned himself into a spectator, who else does he expect leadership in this crisis? And why is he still receiving salary and perks anyway? Actually, the way Matola and those supposed to be in control of the situation are handling this crisis is uninspiring. This includes those who have been organizing middle-dressing press briefings meant to hoodwink Malawians into believing that the situation would normalize soon, until time has exposed their lies. This, coupled with a mess of the alleged bogus payroll rotation contracts aimed at defrauding government, masterminded by the National Oil Company of Malawi chairperson and secretary to the Treasury and Cabinet, Pauline Zamba, and Transport Minister, Honorable Jacob Buhara, further complicates the situation. Despite fuel being a strategic commodity with a multiplier effect on the economy, Malawi seems to have fallen under a spell of some unknown forces as the citizens are slowly getting used to this self-made fuel shortage crisis. But for us at CIDET, resigning to fate is not an option, as that would be as bad as being accomplices to the bad actors. So we believe it is time we revived the people power mode to save Mother Malawi from the economic destruction. What good do we expect from an economy without fuel, forex, and fertilizer? Hence, we plan to start peaceful demonstrations on Thursday, November 21, 2024, from the Lilongwe Community Center ground via Nchesi through Kamuzu Central Hospital to Capitol Hill main entrance. The demonstrations will mark the commencement of vigils until our demands are met. Considering that November 21 will be a working day, we kindly ask employers to make arrangements that would allow their workers to participate in this noble cause without paralyzing their operations. Last but not the least, CIDET wishes to remind overzealous political functionaries that Malawi is a democratic society where the right to peaceful demonstration is guaranteed. Therefore, attempts to block the planned peaceful demonstrations shall be construed as usurping the people's power, and will not be taken kindly. Signed, Sylvester Namiwa. End of statement. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena kuti zokambirana zambiri za mama wawo zikhala mchiyambo chimene ambiri timamva, koma popeza mundivomereza kuti mdziko mulandu ena amene chichewa samva, nchifukwa yake tinawerenga chikalata chimenechi mu chiyankhulo cha Samunda. So mundilole ndipereke bwalo kwa Stepenia kuti awerenge mu chichewa zikomo kwambiri. Utenga, Lilongwe, Lachidi, 19 November 2024. Amatola, Yaka Chacha, Ulevansi Widow, Company as Mathematics Job. Bunge la Center for Democracy and Economic Development Initiative, CIDET, Ogiza na mabunge ena, Komatsu wa Malawi wakuna wabino, kuzuisa kundwa Malawi, zasu kujisero zumweda kwanza, kuti zijidike muzila wa Lilongwe, National Economic 1 November 2024. Zaziwonesereze, kazimisagale kusola koma, la Lilongwe, ndikozo libajage wakakamiza ntunda ya mpamvu ya magesi, wa Ibrahim Matola, ndi mkulu wa bunge la Malawi Energy Regulator Authority NERA, ahenda kacha jikuta kune lwasi ile, kamba kukolezera kusowa kwa mafuta agali mu ziko muno. Bodo kusowa kwa mafuta wako kuza kwa ngiri nchito za juma, chomwe chikivale kwa mafuta. Kashwiri, bunge la CIDET mabunge ena, kufuna bunge loendesa zisango za Malawi Electoral Commission kuti liyimiseka nchito, yakalembera wazisango, kufikira pomwe bunge
litesegulirano ndi makampani a Smartmatic yomwe mbiri yake isiyabwino. Pazifukwazi ife aside tikuona kuti mpikito wathu kutsogolera Malawi kuonesesa kuti bungwe la zisankho likuchita zinthu poyera komanso mosabisa kalikonse kuti pakutero Amalawi ake apitire kutikhulupirira. Machitidwe olekera zinthu ndi kutengera zinthu mwachizolowezi komwe akuchita boma lomwe lilipoli makapankhani okusowa kwa mafuta ndi ndalama zakunja zingophelezera zinthu zomwe anthu akale analinena kuti boma libe kuthirira kothesa mavuto amene. Tinenenso pano kuti Amalawi ambiri akukanizidwa mwayi olembesa kamba kachipwirikiti chomwe chilipo ku bungwe lolembera zakuzika la National Registration Bureau NRB. Amalawi ambirinso ali ndi chikayiko kuti ndi zomwe bungwe la MEC limachita kubweretsa kampani ya Smartmatic ngakhale kuti maiko ena kampani akuifufuza kuti sinayendese bwino zisankho. Zomvetsa chisoni kuona kuti Amalawi ambiri akugona ku filling station kudikira mafuta omwenso sakudziwa kuti abwera kuti. Bali inayi ena akunechitetse komanso zikhawo ndi ziphe koma alido achita. Pakati pa zonsezi omwe mafuta akusowa kwa mafuta akusokoneza ntchito za makampani za umoyo zakalembera wa zisankho nduna ya zamphamvu ya Ibrahim Madola alipe sakuyankhapo kanthu kupereka chilimbikitso ku unduna wawo kuti kuchitapo kanthu. Koma moti akulandirabe malipiro awo apamwezi ngakhale kuti zinthu sizikuyenda ku unduna wawo. Momwe Madola akhali achita nkhani sizikupereka chilimbikitso ngakhalenso achangayikisa misonkhano ya atolankhani kumayankhula zabodza kwa Malawi aheneka chache panopa mabodza aonekera poyera kuti chifukwa choti mafuta akusowana. Pakali pano Amalawi akukhala ngati alozera kutinso akungoyamba kungozolowera kuti mafutowa anabwera kudzakhala. Ife bungwe la SIDC takana kuzolowera mafuta kamba kodi kuoneka ngati munthu amodzi omwe akulozera mafuta. Ndinaona kuti ndipo yabwino kukumbutsa Malawi kuti ali ndi mphamvu zokumbutsa adindo awo za udindo omwe analolera. Chifukwa chake takonza zisulusizo kuti zichitike lachinayi sabata ino kuchokera ku bwalo la University Center kuzera ku Mchesi pa Msendo Hospital kukafika ku likulu la boma la Katohera. Zioneserozi zikhala chiyambi cha bwinjiro omwe chisipanga mpaka madandaulo athu. Kumaliza ikaside kufuna kukumbutsa boma ndi athemthemu ake kuti Amalawi ali ndi ufulu wochita zionetsero ndipo sitilola kuti ena aliperese nzulizonse. Olemba Sylvester Nangima. Sikukwambiri mai Stevedi yafa chowerenga muchichewa chomveka bwino. Posera pandekha ndikupereka mpata kwa anthu amene ndinaona kuti aphere mbongo pa chimene zawerengedwa mu Chingerezi komanso muchichewa koma ndikufuna ndisindike zinthu zitatu izi kunena kuti aliyense amene akutimvera pano kapena kutionera Malawi mdziko muno kapena kunja tikhale ndi 1 minute tilingalire tizikunde pachifuwa kunena kuti kuli ngati dziko lathu likulowera kuti ndikuganiza kuti lero Malawi aliyense aziyenda ndi nkhope ya manyazi chifukwa chokuti talolera kuti zimene sizikuyenera kuchitika zizichitika. Nzomvetsa chisoni kuti lero tasanduka dziko longokhala m'mizere ngati simukhala pa mzere wa mafuta mukakhala pa mzere wa chimanga, ngati simukhala mzere wa chimanga mukakhala pa mzere wa shuga, ngati simukhala mzere wa shuga mukakhala mzere wa fetereza. Sizoona zimenezi. Malawi aliyense lero achite manyazi kuyambira ndili pano ndipo avomere kuti nthawi yakwana kunena kuti tipulumutse dziko. Nguthika kuti lero muganiza ngati kuti muli ndi mphamvu, nguthika kuti lero muganiza ngati lanu zili koma muganizire ana anu ndi ana awo. Dziko likupita kuchiwonongeko kuonera kuti sitizabwereranso kukhala muchimake. Ndimafuna ndafune zabwino akabambe amene asankhidwa kukhala president wa chipani cha UTM koma tili ndi uthenga kunena kuti BN Malemu South Coast Chilima samayang'anira zinthu zopepera. Ndiye sikuyembekezera kuti inunso mukhala chete munavomera kuti mupitirize ntchito yamba imene Malemu South Coast Chilima adayiyamba. Ndipo ndinene pano mosapsatira mopanda mantha
akanakhala mali muchilima analipo chibwana ichi kulibe ndi akabambe mwatenga UTM lachinayi tikakumane pa community ground ma demonstrations kaya kwakhala tegas kakhala zikwanje mwino ndio sokolera tinomafuna kuti asokolera zikupika ndi pampando ayi tatuka nazo kutenga wachiwiri kupita kwa atupere muzi nimafuna mudziwe kuti 1992 kamuzu ataziwa kuti sinza mufuta 1993 ankatumiza anthu kupita ku nyumba yanu kuna peri kumene makhala pambwana olemekeza Dr. Bakili Muzi adawapanga ofa kuti akhale vice president koma pambwana ifa chokonda tsiku adakana ndiye lero atupere Muzi ankakudandaula mayendedwe anu sakuoneka bwino lachinayi mubwere tsiku limene kulifuna kuti msala mulero kamufuna mkhale vice president kamukhala president tsiku likuonongeka chifukwa kusowa kwa mafuta kukuononga chuma chonda kuti kakhale bomalo misungu sizulera ndi atupere Muzi lachinayi tikakumane pa community pakhala tegas kakhala zikwanje kumene ndi ulida tikakumane kumeneko mutengere chisanzo cha pambo wanu Dr. Bakili Muzi ndipo palekana panopa mulandire maluwano kumene muli munakwina chilo tamandika akanakhala Dr. Bakili Muzi ndoziponda malayi muno matipate mulibe koza anapanga ofa kuti akhale vice president wa Kamuzipanda koma anakana adakumutsa kundwa Malawi choncho tikupepekeza kuti inu atupere Muzi mukhalenso mukoli pa mtima muibe ndi Amalawi utenga wina upite kwa kunda muli ndi chipani chanu lachinayi tikakumane pa community mufuna usogoleri tsiku likuonongeka utenga wachiwiri kupita ku Page House Professor Arthur Peter Mutharika mufuna usogoleri lachinayi Live, share, Malawian cameras, right.